voy a hacer un unboxing de esta Sega Genesis Remake de Atkins, o sea, porque ya saben, una consola de los 90. Pero bueno, dice que hay 81 juegos en esta consola. Y dice que está Mortal Kombat y Shining Force. Aquí dicen algunos títulos que vienen. No son cartuchos, o sea, solo son Bluff. Y aquí dice algunos juegos que vienen. Pues todos estos son los de Genesis. Los siguientes solo son arcade. Son arcade. O sea, juegos arcade. Pero hay muchos juegos. Estos son todos los títulos Genesis. Y ahora hay que abrirlo. A ver. Hay también esto, un cartucho de 3 para la Genesis. Aquí está el control de jugador 1. Es el control de jugador 1 para el jugador 1. Y esta, la Directional Pad, la Start, la ABC, X y Z, con un gran remake del control del modelo de 1993. Aquí está la consola más pequeña que la otra, que la hace portable, supongo. Y justo aquí tiene donde puedes poner los cartuchos. Y justo aquí hay uno que puedes poner la consola y ya juegas. Así. Sonic 3. Y la Sega Genesis. Este es el de jugador 2, pero todavía no lo he desenredado. Este es el cable de AC, adaptores, o sea, para que esta consola prenda. Y aquí están los cables de vídeo, yara, que significa que esta consola no es HDMI. Pues yo veo tele en HDMI 2, así que es bueno que esto no sea HDMI, así no tendría que desconectar y justo conectar esto, pero bueno. Y justo puedes jugar tus videojuegos, pues sí, solo simplemente la prendes en un cartucho. Te va a aparecer un menú de juegos de todos los juegos que vienen, o si quieres poner cartucho de juego y jugar. Y simplemente, sí, jugar. Así como para enseñarles lo importante del retro gaming. Para enseñarles lo del retro gaming. Voy a ir a vamos a ir a conectarla para que vean todos los juegos que tienen. Tienen 81. Tienen 81. Claro. Voy a poner esto en la caja. Y gracias por ver este maravilloso video. Y bye.